lugar. Tendremos que ir hacia otro lado. Creo que llegaron a un lugar indicado, pero no creí que serían capaces de sobrevivir esta vez. ¿Quién eres? ¡Muéstrate, si te atreves! Amelia, Bruce, prepárense. Algo se acerca. Siempre listo. Vamos juntos. ¿Qué es esa cosa? No lo sé, pero se está acercando. No quiero mirar. Manténganse detrás de mí y no se separen. ¡Ustedes huyan! ¡Yo me encargo de esta pelea! ¡Rayo del mar, guíame! ¡Ahora siente esto! ¡Trueno del cielo, desciende! Que el relámpago de las profundidades juzgue a la bestia. Trueno abisal. Hay que apresurarse. Lo logramos, hermano. Pensé que esa cosa te iba a arrastrar al abismo. Pero estás de pie. La bestia ya no se mueve. Gracias a ti. Nos salvaste a todos, Theo. Sin embargo, estoy confundido aún. Fue demasiado fácil derrotar a esta bestia. Pensé que tendría que usar todo mi poder. ¿Qué fue ¡El eso? suelo se está moviendo! ¡No puede ser! ¡Sigue vivo! Quédense detrás de mí. ¡No se muevan! ¡No viene hacia acá!